Rabat la Rivièr. Sa sé Rabat la Rivièr. Pa tro loin, pa tro loin, koté de shé ou mèm sa. Ah bon ? Ouais. Pli o ke moin ou pli ba ? In ti pé pli ba. Pli ba, parske si té pli o la, sa sé vré, té désann avèk la kouran, té ariv ziska shé moin sa. Voilà. Donk zot la tué avan. Julie, regard sa. Salut. Ou la vi sa ? Koman i lé ? Ben, ça va très bien, et toi ? Moin sa va, moin. D'accord. Ouais. Bon, ben, bonjour à tous, hein. Hein. Et puis, ben voilà, aujourd'hui, c'est l'émission de cuisine qui est basée autour du poulet et de la chevrette. Di chevrèt ou krevèt ? C'est un crevette, c'est un chevrette, ma chérie. Kamaron rivièr. Kamaron. Kan sé la rivièr, on dit chevrette. Voilà. É kan sé la mèr, on dit crevette. Crevette. Hein, sé sa, hein ? Ben voilà, parfait. Voilà. É ou papa lontan té di pa ou, té ti chevrèt, vien la. Non, jamais. Ah bon ? Jamais. Bon. Ti chevakine. Ti chevakine. É alor, koman té di aou ? Ti kouyon, vien la. Ah. Ti kamaron. Gèt la, sa. Non, ouais. É koman la pèsh sa ? Sa i pèsh avèk soi in ti zégui. In ti zégui, mèt in ti vèr dedan. In ti vèr bien fin. Ouais, in ti vèr, i trap dèrièr lévié la kuizine la, hein. Anfin, lévié la kuizine, konm néna dan lontan, lontan. Ben voilà. Pa lévié la kuizine konm la, hein. Alor, Julie, on manz ke dé chevrèt de rivièr. Ah, ben, bien sûr, c'est frais, ça a l'air bon, franchement, si. Là, oui. Ouais. Bien épicé en plus. É bon. É koman sa fé sa ? Krazé. Krazé, mèt, fé gri ali in pé, mi kraz in pilon apré. Ouais, fé in ti rougay apré avèk. Voilà, in ti rougay. Rougay chevrèt. Ça va être excellent, ça. Chevrèt. Parske la, néna dé pti, néna dé gro, néna dé gran pat osi la, non ? Voilà, néna dé gran pat, néna dé gran pat. Hein ? Ouais, la pat la fine kasé in pé, mé sinon, sa lé in pé pli noir, sé la pat, sé le mal. Ah, in gro ankor isi la. Voilà, sé in gro, sé in gro sa. Ah la la, sa lé kosto sèt-la, hein ? Sé in gro malkaf. In malkaf. Voilà. Ah bon, ouais. Parske li lé noir, li lé gro, sé in kaf. Voilà. Ouais, ouais. Ou fé dé rakoursi, ou, solman, hein ? Hein ? Bon, bon. En tout cas, c'est des belles pièces, hein. Oui, des belles pièces, hein. Ouais, des belles pièces, vraiment. Voilà, voilà. Bon, OK, alor, nou atak dan in ti linstan. Ouais, c'est parti. Hein ? C'est parti. Hein ? Ben oui. Nou sava ? Nou sava. Alon, alon. Avèk zavoka, kosa ou fé la ? Zavoka, sa fé in rougay zavoka. In rougay zavoka. A lansièn, apré gramoun té fé lontan. Voilà. Alor, OK, alor, ben, Julie, nou na pa mèm de pin parske nou noré pu fé in ti, Ou sinon, tu fais, nous, guacamole, comme ça. Guacamole, c'est excellent avec des chips, pas avec du pain. Ouais. Et sinon, nous, il y a aussi... Ah, mais très mexicain, ça, alors, hein. Ah, j'adore ça. Ouais. Et puis, t'as aussi après les avocats que tu manges avec des crevettes, que les excellent. Épicé aussi, toujours. Des crevettes, ouais, ouais, ouais. Ils mangent avec crevettes. Oui, oui, des cocktails de crevettes. Voilà, les crevettes déjà précuites, hein, c'est ça ? Ou pran, épi ou mèt sa dan in zoli ti vèr asorti, ou fé mont ali in ti pé, ou mèt lé krevèt tout otour pou tranpé o moin. Un petit peu de feuilles vertes autour. Voilà, toi, tu sais très bien le faire, donc voilà. Ça, c'est ma spécialité, ça. Ah, OK, voilà. Bon, donk, out rougay zavoka, mi koné pa ankor, nou va konèt talèr, hein. La, li fine bien mi, la, li fine bien mi, la. Ah, la, oui, la. Ah, la, lé bon, la, sé rougay sa koté mon kouzine Vanessa. Ah bon ? Ah, ben, coucou. Vanessa. Bon, ben, coucou Vanessa, alors, hein. Voilà, moin, la amenn kat épis, la amenn tout sa, hein. Oui, oui. Ben, moin, kotomili, Julie, ce matin. On peut croire, hein. Et quelle chance, oh là là, est-ce que c'est une chance, ça, par contre. Ou la pran in ti bouké osi pou moin ? Ben, la, un petit bouquet de fleurs pour moi. C'était le dernier. Mi jur, c'était le dernier, hein. Voilà, hein. Tomate, tomate, c'est ton, tomate, 11,50 euros le kilo ce matin. Voilà. Non, mais comme l'a dit un monsieur intelligent sur la radio, la di, allons boycotter, personne n'achète pas pendant 2 semaines, on va voir si ben i bès pa le prix. É ou la pa ékout le TikTok avèk Leïla ? Leïla Auré, kosa la di ankor, li la ? Ben, sur la tomate, alé gard le TikTok. Ah bon, gard TikTok ou koman la ? Ben non, ben, ça arrive, ma donn TikTok, moin. Non, non, sur le fil d'actualité de Facebook. Voilà, on va voir ça sur le fil. Ah oui, parce que Leïla aussi, c'est vrai qu'elle a son compte sur Facebook et il relate tout ce qu'il y a sur TikTok. Ouais, ouais. Mais moi, mi rate pa sur TikTok, moin. Konmsa la, ouais. Ah. Si ou vé pa tro shèr la, manz tomat an bwat. Mais Leïla, c'est un personnage aussi, hein. Mi salu ali, mi fé ali in gro bizou. Et à l'occasion, mi aimerais bien qu'elle vienne ici quand même. Ben oui, ben à l'occasion, nou va kozé, nou va fé in vizio, hein, une visio avec elle. Et puis, ben, Leïla, elle a toujours quand même un petit mot véridique à dire, ce qui est très bien. Bon, la di, si tomat lé tro shèr, manz tomat an bwat. T'inquiète que ça va pas t'acheter. Moin la ashté tomat an bwat. Voilà. Ben voilà. Bon, in ti pé shèr, 2,50 euros osi. Mèm le tomat an bwat. Ah, mais attends, c'était le grand débat aussi aujourd'hui, hein, avec les collègues et tout, mais à monter de 10 euros le kilo de tomate, mais faut pas exagérer, 11,50 euros, là, mais ça, nous, ça va avec la bouteille d'huile que là, en mode disparition, trois bouteilles par famille, et le prix de la bouteille d'huile. Ah ouais. Alors, excusez-moi, hein, d'accord, on a la guerre, mais il veut bien... Sé nou la guèr. Rationnement. Non, mais rationné, hein. Voilà, la guèr, mé nou manz mèm, nou sa i manz mèm. Voilà, non, mais tout à fait, c'est la guerre. Arrête un peu, t'es, l'exagérer. Non, là, c'est exagéré, c'est prétexte. Ouais. La guèr, sé prétèks a tout, moin, mi na linprésion, hein. Ouais, mé la, ou koné koman ou fé la ? La, ou tann ékri in lèt, ou mèt dan in boutèy, ou mèt a la mèr. Ah, je fais polémique. La, ou tann éséy de savoir si sa trap la boutèy. Ah, ou koné, la mèr lé gran. Ah. É pétèt ke pèrsone i antandra. Mé pétèt la boutèy osi va koul o fon. Mé sa mèm, sa mèm. Voilà, fo lésé, fo lésé. Défoi, i koz, i koz, mé i sèrv a rien de parlé. Ben, moin, mi parl pa pou ki sèrv a kékshoz, moin, mi di zis sak mi pans. Parske domin, tomat sera ankor parèy. Ben oui. É zot va bésé kan zot nora anvi, hein. Voilà, sé sa. Non, mé le problèm, sé ke le pèp osi, mi pans ke défoi, i fo èt ini osi. É kan i fo réfléshi, bin, i fo réfléshi ansanm. Sétadir, bin, pétèt trouv dé solision. Mé bon. Néna in pé défoi pou di fé la grèv, bin, kan i done azot zot moné apré, fé pi la grèv lindi, lé trankil. Ah bon ? Je dis ça, je dis rien. Voilà. Eh, édikasion nasional, la, té. Bon, nou, par rapor le kok, nou la éséy trouv in solision. Oui. Di, la, le kari kok, sa pran in ta zoignon. Ouais. La, nou la donn le sistèm, nou di fé a lansièn, a lansièn, té rienk dé tomat dan kari. Ah. Sé pou sa nou la parti sèt baz. Mé bon. Ou na rézon, mèm la boit de tomat. Bon, zoignon la, i néna, pa de problèm. Zoignon, la, voilà. Hein, tomat osi, la, in ti pé laba, o ka i mank. Voilà. É apré, lé bon, alor, lé dé bon kok, la. Lé bon, la, nou sa komansé. Alor, alon komansé, alor. Alé. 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 La, ou koup kok, hein. In instan, ou koup kok, ma tourn lo do, ma parti. Ma tourn lo do, ma parti. Ah oui, li zoué pa avèk li. La fine fé in ti déko avèk in zavoka osi. Hein, gard sa, koman sa va la. Ou koup la, sa va, frèr ? Sa va, oui. Hein. Pa tro an gro morso, alor, hein ? Non. Konm kan i fé in masalé, in sivé, kèk shoz konmsa, hein ? Voilà. Lo kok lé bien fré, hein ? Ah oui, vréman dé zoli spésimèn, hein ? Voilà, voilà. Ah oui. Ou la fin ? Ah ben là, quand tu vois ça, ça te donne faim, hein ? Ah oui, forcément. Ah bon, alor. Mé bon. La, dan lo kok la, sé sa la, alor. Sèl, poiv ? Sèl, poiv. Sèl, poiv solman, hein ? Oui, sèl, poiv solman. Hein. É la, kan ou mélanz konmsa la, i fo pa fé atansion la min, parske défoi, néna bann ti zo, bann ti volay la. Ah oui, hein, i rant dan la min, é apré, difisil pou géri, hein. Ah oui, sa lé vré, sa, hein. Sa, lo zo kaf la. An plis, lo zo kaf. Ouais. Hein ? Ou lo zo kaf, sé konm koi ? Ah, mi koné pa, moin. Parèy gro kamaron noir la. Hein, otan trèt ali de kaf noir la. Ou la vi, sa, lo kaf isi. Hein ? Mé bon, sèl, poiv, asézoné. Sèl, poiv. É la ou sa fé revenir ali, hein ? Oui, fé revenir. Hein ? Alor, ou fé revenir dan luil ou pa luil ? Parske luil la poin la, hein ? La poin luil la ? Non, mé bon, oui, mé in ti pé, Julie, koman i fé alor ? Ah, bin, ma di aou, nou la réstriksion. Bin alor, koman demoun lontan té fé kan pa luil ? Té tien koshon, té pran la grès koshon. Bin voilà. La poin lo gra koshon ? Hein ? Voilà, voilà, va trouvé. Bin, mi sa ashté an ganblo. Ou koné ganblo ? Sinon, pran in karé de bèr, mèt dedan é sa ira trè bien. Talèr, lo bèr va kout pli shèr ke luil. Ou koné alor. Non, voilà. 4 euros de luil konmsa, té, la fine arivé. Parske la viann, la viann, sa fé son luil, hein. É mèm ou pé ramas in ti pé luil la apré, hein. Oui, bin, ramas, mèt dan boutèy, bien sir. É mé na dé jan, kan luil, ou la fé in sèl kari konmsa, luil lé prop la, na dé jan i ramas, hein, bin, bien sir. Ouais, ouais, ouais. Bin, Nounours osi i ramas, on diré. Ah bin, li na rézon, hein, mé apré, i fo voir konbien kuison. Sa i vé dir kan ou fé in kuison. Parce que tu me fais rire derrière la caméra. Ah, ouais. Je suis joyeuse quand je parle, quand je te regarde. Ah bon ? Tu me fais rire. Non, mé ékout. Ah, non, lé vré, i fo ramasé, la. I fo ramas de luil. Bien sir. Bien sir. Hein ? I fo ramas de luil. Voilà. Bien sir. Voilà. Dé la koudmin fine manikiré, koman sa fé la ? Ah, pa grav. Mé pa grav. Ah, out min lé koman ou ? Ça va, c'est petit, hein. Bin, ah, ou, kan out min lé vèr, ou abiy an vèr. Bah oui, faut suivre un peu le move, hein. Ah, bon. Voilà. D'accord, d'accord, d'accord. Donc, on fait revenir le coq, là, hein. Voilà, on fait revenir le coq, voilà. Bon, oui, à 4,50 €. Oui, à 4,50 €, mi zir. Prépar in pé zoignon. Prépar zoignon, mèt dan lo, moin. Ouais. Koman, i plèr pa ? Moin, lé zié i plèr pa. Lé zié i plèr pa. Voilà, i plèr pa. Lay, lay, mèt dedan, lay. Lay osi. Mèt pa lay ? Oui, mèt lay dedan. Mé dan lo, non. Dan lo, non, hein. Mé isi, mèt lay, mé néna lay laba dedan osi, hein. Oui, mé mi sort trapé. Ah ouais. Donk, ou fé revenir ali par ti pé, ti pé, hein. Ah oui. Li èm pa kan ou mèt tout. Non, kan i mèt tout ansanm, mi èm pa. Ah. Ah, mi pran mon tan, mi èm fé rozi ali bien. Ouais. Pa tro non pli, konmsa, li va fé pa, li pa tro rèd non pli a la kuison. Ouais, ouais. Sa fine bien revenir. Voilà, apré la, mi atann zinzanm avèk souli. Ouais. Non, non, frizidèr, zinzanm. Ah, bin, li lé parti dan la kour. Li lé parti dan la kour rodé. Voilà. É lé zoignon, lé fine pré. Mèt zoignon dabor. Ouais. É dan lo pilon, kosa néna la, hein ? Ladan, lay èk zirof. Lay, zirof. Ouais. Parske la zirof, nout kari poulé, alor ? Oui. Ah bon ? Dan la mienne, oui. Sa, sé fason mon mémé la mont amoin. Ah, bin, lé bon. Voilà. Ok. Hein ? Mé avèk in ti bout ? Non, lé pa ti rodé, dakor, ya. Ouais, lé pa ti rodé. Ok. Toto, zordi, lé kalm, hein ? Oui. Mèm pa koz avèk moin, Toto, kosa i ariv ? Demoun la mal parl anou zordi, koman sa va ? Pa ditou, sa va, Jean-Claude. Zordi, ou lé min dan la posh, regard. Ah, oui, ouais. Mi voi. Fo manz in pé sak lézot. Bin, fo manz in pé sak lézot. Hein, épi nou aprann. Voilà. Ou la vi bann ti kamaron, bann ti sourèt a rivièr la. Voilà, oui. Hein ? Ti rougay, épi in kok, in vré kok, kok péi, hein. Ah ouais. Voilà. Sé bon, alor. Hein ? A lansièn, i paré. Gard sa. Gard Toto. Gard. Wa, wa, wa gouté, wa, wa. Hein, sé lé nouvo la osi. Alé, sa, ouais, koi, in not marmay, li lé lot koté laba la. Koman i lé, Atoumane ? Atoumane lé la, toujour la. Sa va, Atoumane ? Bonjour, Jean-Claude. Koman sa va ? Alor, zordi, ou fé pa rien, hein ? Fé pa rien, bin la, la di amoin, vien rogard in ti pé. Hein, dakor. Julie, li la, li la pa amenn son madam ? Non, si, bin non, si, li vien apré, parske la, li di non, si lé in ti pé malad la. Ah, donk voilà. Dakor. La, i fo tout le moun dan télé i koné ke madam la lé malad, hein. Non, mé sa, sé pou son famiy a Madagascar, omoin, konmsa, lé o kouran de sa santé. Ouais, ouais. Voilà, nou fé in ti koukou osi, tout bann la, hein. Koup sa, nou va dir zis in gro bizou a Nancy. Voilà. Épi, bin, nou retrouv la proshèn foi avèk Warren é Nancy, tout sinpleman. Gro bizou a Nancy. Exactement, exactement. Voilà. Ou fé pa rien zordi la, non ? Non, bin, nou rogard, na pa in ti rougay, rien pou fé, la, koman i apèl le kuizinié la ? Alexia. Alexia avèk Sully. Sully, Sully. Ouais. Alé, sa, ok, bin, son ti, sévrèt la, lé bon, hein ? Sévrèt la rivièr la, sévrèt péi la. Ouais, ouais. Sé pa mové. Julie, Julie, néna moun la arivé dèrièr, parti kashèt. Mé mi koné pa kisa i lé. Dina Devi. Hein ? Ah, Dina Devi, parske matin filmé, donk li doi alé pa makiyé, pa abiyé, pétèt. Dina Devi kashèt, i étonré amoin sa, hein ? Li di, ah, oh, gèt laba, gèt laba, gèt laba. Dina ! Alé, ok, Dina. Ah. Gèt sa, gèt sa. Mé vré, la parti kashèt, kan la vi amoin. Agard la, di lé pa makiyé, Patrick, koman i lé ? Sa va, sa va, sa va. Hein, gèt sa, li di konmsa, la parti kashèt, kan la vi amoin, koman sa va ? Sa va. Sa va, Julie, ma bien di, ah ouais, parti kashèt. Cache de moi. Non, mais tu vas, hein. Ça va, ma chérie ? Mais ça va, ça va, ma belle. Bon, Krishna, kosa ou gard, kosa ou gard laba la ? Non, la, ti fé zandèt dan pié mang. Alor, rod zandèt dan pié mang, é dèrnié foi, rod zandèt dan koko, dan banbou. É la, ou sa rod zandèt dan pié mang. Non, mé sé gardé, sé fé in bransh boi, épi, ouais. Ou la pa fatigé, rod sheni dan pié d'boi ? Bin, sa i va. Bin, bon. Alé. Ça va et toi ? À tout à l'heure. Tout à l'heure. É la, safran. Safran. Dan kok, hein. Ouais. La, i komans pran la koulèr, hein. Ah oui. Voilà. É la, sé sa, ou mèt tomat la ? Tomat, mé pa, tomat, tomat. Mèt pa tomat, mé par rapor lo kok la, koman sa i lé, la, ou fé konm demoun dan lo sid, mèt pa bonpé tomat. Mèt pa bonpé tomat. Épi tomat lé shèr osi la, hein. Mé konm demoun dan lo sid la konpri ke i itiliz pa bonpé tomat. Bin, sé sa. Anou, non, anou, nou la pa konpri, nou. Bin. É apré, ali, fo dolo pou kui. Voilà, in ti pé dolo. Ouais. In ti pé, mon kat zépis. Ah, fo mèt kat zépis osi dedan, hein. Ah oui. Voilà, kat zépis, nou, ali lé la. Oui. Fèy de kat zépis, la, on va in ti pé. Ou kas ali an morso, konm fèy kat zépis, oui, amoin, mi èm kan mi kas an antié. Ouais. Voilà. Voilà. La, lo sèl lé déza réglé dedan. Lo sèl, ou la réglé kan ou la asézone ali o dépar ? Voilà, mèt, maséré. Avèk poiv, la ? Voilà, avèk lo poiv. Ouais, ouais. Fo pa mèt piman dedan, hein ? Non, fo pa piman. Mèt pa piman, hein ? Sa mèt in ti pé dolo. In ti pé dolo. É apré, ou lès ali kui konmsa, ziska ke la pat i désharm. Kwak, ou la di amoin konmsa ke sa, sé in poulé lé pa tro dir, parske la pat i komans désharmé déza, hein. Voilà, donk i na pa bezoin tro de kuison, la, hein. Bès in ti pé lo fé. É la, ou razout dolo, hein. Ouais, mé sé vréman trè pé. Trè pé, hein. La razout dolo froid parske la poin dolo sho isi, mé, oui, voilà, noré été myé in pé dolo sho, omoin konmsa, i arèt, i stop pa la kuison. Voilà. Lo sho, i stop pa tro la kuison, alor ke lo froid, i stop in ti pé la kuison. Apré, fo roprann ankor la kuison. Voilà. Voilà. La, nou boush ali fé. Ti pé dolo solman konmsa, la. Oui, oui, é a ti fé konmsa, li va kui, alor. A ti fé, oui. Ah ouais. Voilà. Donk la, ou kouv ali, épi nou atann. Talèr. Nou atann talèr. É oui. Antretan, apré, la, sa fé out shevrèt. Shevrèt, hein. Bon. Ah, ou atann lo fé laba fini avan. Ouais, ouais. Ou la in bon ti bout de tan la, non ? Non, mé kwak, i avans vit, rogard la, ou la bien avansé. Voilà, bon gro, bien bon gro. Ouais, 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 ouais. É la, ou sa fé revenir ali dan la poêle, konmsa, fé frit ali in pé. Hein ? Non, san luil. San luil, sa, alor. Sèk konmsa, alor. Voilà, mi fé frit ali sèk, li vien roz. Ouais, ouais. É apré, mi kraz ali dan lo pilon. Lé pti, ou kraz, é lé pli gro, lo bann pli gro, mi lès ali dedan, ouais, konmsa, voilà, hein. Voilà. Ah, mé bon, bon, hein. Eh ben, na koki la rivièr osi, té la, hein. Ouais, sa, voilà. Ouais, ouais. Tab, i mèt pa dedan. Ouais. I mèt pa dedan, koman va ? É le tin a la fin, konmsa, la, zis pou gingn in ti pé de savèr, hein. Voilà. Voilà, hein. Lé zoli, hein. Lé zoli, hein. Ah oui, la koulèr lé magnifique. Ouais, ouais, ouais. Sa, sé lé zépis pou le rougay, hein. Voilà. Hein ? Donk, Alexis, nou va atann le fé, apré, in instan, nou va atak le rougay shevrèt. Yes. Shevrèt, rougay shevrèt avèk piman dedan ? Oui, ouais. É bon, banna i manz piman, banna laba. Non, mé mèm kan la karèm, nou manz pa shevrèt, non, non, rienk légim, sa, non ? Kan la karèm ? Ah, sé pou banna i manz pou la... Ah, bin oui, mé demann azot. Pa demandé. Pa demandé. Ouais, in ti masalé légim. Lé bon, nou va oir, in instan, la. Ah, zoli sa, hein, zavoka, hein. É la, ou sa prépar out rougay zavoka, hein. Rougay zavoka. Ouais. Sé konmsa, mé mi koup an dé, konmsa, lé pli fasil de sortir. An dé, ouais. Voilà. Ah, mé la, li lé bien mir, hein. Ah oui. Ouais, kan li lé konmsa, li lé bien mir, la, hein. D'ayèr, sa se voi, hein, vu la koulèr, hein. Zoli, bien. Ah, ouais. Lé zavoka, lé zoli, sa, hein. Ba, néna bonpé d'luil osi dan lé zavoka. Ah oui. Hein ? Ouais. Donk, kan i fé rougay, i fo pa tro mèt de luil, normalman. Ouais, exactement. Ouais. Mé, voilà. Mé li lé bon. Lé bon. Voilà. Hein ? Gard sa koman li lé fèrm. Ah. Nou devé manz plis zavoka konmsa. Parske isi, zavoka, néna an pagay, hein. Oui, non. Sé pa sa ki mank a La Rényon, néna zavoka. Regard isi déza, la, shé nou. Hein, gard la kantité zavoka néna. Pa dé kour dé kréol, non, non, touzour in pié zavoka. Touzour in pié zavoka parèy, ouais. Ouais. Voilà. Soi dan in po flèr, li la gingn in grin par la, in ti pié. In ti pié, bin. Li va sa dan 20 an. Bin, i pous bien zavoka isi. Ouais. Mé la ousa i kiltiv le pli gran nonb zavoka, sé o Mexique. Ah, au Mexique ? Ah, au Mexique, laba, an Amérik Santral, laba. Banna i kiltiv bonpé sa. Néna dé shan, dé shan zavoka. É lavoka, sé in frui ki, ou na bonpé, bonpé zinsèk i manz ali. Donk, sé pou sa ke tout lé zavoka laba lé trété. Donk, lé pi bio, hein, ditou, hein. Ouais, bin apré, sa, isi, lé bio isi, hein. Sa i sort pa Mexique, sa i sort dan kour Vanessa. Ah, sa i sort shé Vanessa, bin, shé Vanessa, sa. Voilà, bin, shé Vanessa, i mèt pa produi shimik dési. Ah, pa produi, non, pa rien. Voilà. Bon, bin, la, sa ou fini la, alor ? Sé bon, pa de problèm. Fini la ? Non, la, sé ankor in ti pé kuison. Ah ouais. É sé vré, ou mèt pa bonpé dolo dedan, hein, mé li bril pa. Hein. Ditou. Ah ouais, ouais. Mé par kont, apré, in ti lastis, parske moin, mi èm pa sa. Hein. Mi di dovan la kaméra. Vi ke pa si ou la romarké, li la larg de luil. Ouais. Pourtan, mi pa mèt bonpé d'luil. Ouais, hein. Dan in instan, mi dévid in ti pé d'luil. Ouais. Mi lès zis le kroutaz èk la sos. Voilà. Dakor. Parske la, sé luil, li la pou kui dan luil, la. Sa kui dan luil, la. Hein ? Fo anlèv ali talèr. É dan in instan, apré, mi anlèv le surplus de luil. Hein, hein. Va rès zis la raklur, la sos, voilà. É voilà. Mé pa le luil. Dakor. Ok. Konm di madam, manz bien, mé... Manz sènman. Ah ouais, sènman, pa gra. Ouais, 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 ouais. Exactement. Voilà. É avèk tomat, néna troi tomat andan. Troi tomat, hein ? Pa bonpé tomat, alor, hein ? Non, pa bonpé tomat. Kan lé zavoka, néna in instan sa kraz ali la, oubien ou... In instan, mi kraz ali, oui. Ou kraz ali in instan, la, ou prépar bann zoignon, piman, voilà. Nou, nou na in piman kabri konmsa, sa sé pou koi sa, piman kabri la ? Piman kabri, pou zavoka, sé parèy. Sa pou zavoka osi, sa, alor ? Apré, ou lavé dé ti tomat rabis, sé pa dan. Ah, dé ti tomat rabis, voilà, dan zavoka osi, alor ? Ah, moin osi, mi sanz in pé le gou, hein. Ah, sanz in pé le gou de tanzantan. Sanz in pé, pa toultan le mèm zafèr. Hein. Sanz in pé. Bin, lé bon. Ok, le gou, zis le gou, hein. Zis le gou. Sa, le kamaron osi, anfin, le shevrèt, lé fine bon, la, hein. Tout lé bon, la. Le gro kaf, li lé dedan, hein. Le gro kaf noir, li lé dedan, la. Le gro kaf noir, li lé dedan. Ah, voilà, ouais, sa, le gro kaf. Sa, pa moin, sé moin, hein. Hein. Ah, ali, ali, hein. Ouais, mé si ou la di, hein, fo pa domoun i vien dir amoin konmsa, ma di bann gro kaf noir, hein, si ou la di, hein. Ah, moin, moin, moin di. Shakinn sé responsabilité. Oui, voilà, voilà. Bien sir, bien sir. Alé. Alé. Non, non, sé pa sa. Non, èksplik ali. Èksplik ali. Hein, parske bann ti shevrèt, nou la trapé avèk in parasol. Oui, avèk in parasol. In parasol kasé. In parasol kasé, ou pran in parasol, kan ou pèz bouton parasol la. Li rouvèr, li rouvèr, ouais, li la son rosor dedan, li. Oui. Koup devan, ou pran le ti, ou pran in fourshèt. Oui, oui. Ou pran in fourshèt, in fourshèt, li la dedan devan. Oui. Hein. Ou mèt ali devan, hein, ou pèz ali, ou pran in ti pé le tin dedan. Donk, ou fé in ti fizou sous-marine, mé avèk in parasol. Voilà, sé sa, avèk in parasol. É pou trap shevrèt, la pa bezoin in gro fizou sous-marine. Non, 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 non. Ah, lé bon, lé bon, la. La, kan li lé la, la pik dan son tèt konmsa, fini. Donk, tout sa, la trap avèk fourshèt, sa, alor ? Ah, la fourshèt, sa. Ah, dakor, bon. É la, nou voi out rougay lé pré, la, ou la mèt in ti pé tomat arbis dedan. É apré, la, nou voi, ou na piman kabri. Piman kabri, zoignon. Zoignon, in ti pé karot osi dedan. In ti pé karot osi. Sa, sé pou la koulèr, konm... Ah, pou la koulèr. Lé bon, alor. Alexia, laba, ou la fine anlèv de luil dedan, alor ? Oui. Hein, ou la anlèv tout de luil dedan ? La, le kari lé kui. Oui. Lé kui, hein. Ma la anlèv pa tout luil, ouais, in ti pé. Ouais, ouais, dakor. Donk, du kou, la, kan ou fé, la, kan ou trap, la. Ouais, ouais, sé vré. Li néna in krout avèk. É la, lo kari lé kui. La, mi atak mon shevrèt. Bon. In pé shevrèt, Esther. Ouais. Koman konmsa pou kraz sa, ou itiliz mon vèr, ou sa fé èk in vèr ? Ouais, atann, mi rann anlèr. Hein. Sa pou krazé. Ah, pou krazé, pa in vèr. Dan in bol konmsa, ou pé pa pran in pilon, va kraz tout. Ah, va kraz tout. Donk, voilà. Pran in vèr, alor. Sa fé frazil, lé tann, la. Ah, ou pran in vèr. Krazé konmsa. Ou kraz èk in vèr konmsa. Kraz èk in vèr. Hein, pou fé rougay, la. Ah. Hein ? Ladan, avèk tomat arbis, la. Tomat arbis, pou linstan, tomat arbis, zavoka. Zavoka. I mari bien lé dé, la ? Oui. Hein. Oui. Mé bon, fors pa tro si tomat arbis, fo pa i domine lo gou. Ouais, ouais, fo pa i domine lo gou. Voilà. Ouais, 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 hein. Nou la pa fé tout, la, parske la rès ankor inn atèr la, la, hein. La, sé sa. La, sé sa. Asé, hein. Kan ou fé in afèr, ou rogard in kou par rapor a la kantité de moun. Ouais. La, nou lé a 15, 16 pèrsone zordi. Donk, voilà. Sa va, hein. Ah, oui, i kraz vit, hein. I kraz vit. In instan. Mouchla, ou la vi sa ? In instan. Ben, ah, kosa ou la fé avèk sa ? Sé sort dan la kour. Sé sort anlèr. Sé sort anlèr, sèt la, hein. Sa lé bio, hein. Sa lé, sa fé bon. In ti pé dir, sèt sort anlèr la, non ? Ouais, ouais. Hein. Pas dan la boush, hein. Pas dan la boush. Hein. Lé pa ak. Mi gout, hein. Ou oir si lé pa ak, hein. Non, sa va. Ba, alé, mèt in ti grin desi, desi. Zis limit, hein, i fo atann in ti pé, normalman, mé ben, i fo atann in ti pé, ben. Ouais, bon, i I va alé. I va alé. É sèt-la, par kont, lé bien mir. Voilà. É la, zoignon dedan. Zoignon dedan. Sa. Fé lé zoignon, lo ti karot tout suit. Karot desi. Voilà. Apré, lo piman tout suit. Piman tout suit. Piman, i évit trap avèk la min, hein. Ah, non, non, apré sa. Sa, apré, i bril la min, sa, hein. I bril la min, sa. Fé oir mon bann ti shevrèt, silvouplé. Voilà. Lo shevrèt lé la, hein. Mèrsi. Sa fé rouzi ali la, hein. Ah oui. Donk, ou atann in ti linstan pou mélanz ali. Ah, pa tout suit, pa tout suit, hein. Ah bon, ou lès la min, voilà, lé bon. Dakor, OK. Pou mon marmit lé bien sho. Ah, ou par kont, ou sa mélanz ali la, alor. La, mi pran mon kuiyèr, mi mélanz ali. Lé bon. Mèt in ti pé d'luil dedan. Ouais. In ti pé zinzanm mang si posib, si néna. Ébin, zinzanm mang, mi koné pa, moin. Néna, mi koné, moin, sa. Néna, ou koné sa, alé, alor. Dot koin, mi koné tout, moin. Lé bon, alor. Bon, alé, rodé, alor. Alé, rodé, moin. Lé bon, apré, ou mélanz ali tout apré, hein. Mélanz tout. É mi vien in instan, alor. Lé bon, pa de problèm. Hein, lé bon. Alé. Parske Alexia, sa fé revnir son bann shevrèt in instan, la. Bien sho. Bien sho, parske i mèt pa d'luil, donk lo marmit lé sho, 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 hein. Voilà. Sho an brèz de fé, hein. I mèt pa d'luil, sa. Mèt pa d'luil ditou, sa. É konm shevakine, an fèt. Hein, shevakine osi, mèt pa d'luil, hein. Ah, moin, mèt pa d'luil ditou, moin. Ouais, ouais, parske apré, li absorb de luil, lé pa bon, hein. Voilà. É apré, kan la fine bien griyé dan la marmit, la, apré, mi kraz dan pilon. Lé bon, alor. La marmit lé sho, é la, ou pé revnir ali. Oui. Alors, ou la ni louké. Oui, je suis venue voir un peu pour les chevrettes. Hein, kan ou voi shevrèt, ou la louké. Oui. Ben, déjà, i voi tèlman rarman ke, voilà. Oui, ben, hein. Pi la rivièr de La Réunion, konm la, la, hein, voilà, i fo sa rodé pou trouvé. Ah, ben la, oui. Ouais. Sé ékrazé, la, excellent. Sé dé produi rar. Produi rar. É la, li vien roz tout suit, hein. Ah, oui. Li atann pa tro lontan, hein. Avèk la shalèr, nou na dan la marmit, la. La poin d'luil ditou dedan, hein. Non. Rien, rien, hein. Li fé san luil, sa. Bio. Lé bio. Bio. Non, mé luil i kout tro shèr, di. Ouais, boutèy, talèr, sé la kriz de luil. La kriz de luil. Non, mé konm bann vié moun lontan la, banna lavé pa tro d'luil non pli, té itiliz la grès. Ah, la grès koshon. Le sindou. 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 Sé sa. Ah ouais. É sa té bon dan pin osi, ou koné. Hein ? La grès sindou avèk in ti pé de sik. Koman té dan in morso de pin avèk la grès sindou dedan la. Ah. Moin té lékol, moin té plé, moin té, mi yèm pa sa. Moin té manz pa sa, moin té yèm pa sa ditou. Ben, ouais. Konm la, sé la mi manz. Ouais. Ben la, ou la raté in ti pasaz de ton anfans, ou la. Le sindou dan pin. Moin té yèm pa sa. Hein ? Piman. Sindou, piman la poin, de sik. Avèk siav. Avèk siav osi, lé bon. Ah, oui. Inpékab. Ben oui. Voilà, lé koulèr la, la. Pa koulèr la, ben. La, mi pé alé bien. Sé mon kaf, mon kaf lé. Out kaf sé lé ? Mon kaf sé lé. Out kaf lé la, gard, la fine dékaloté, out kaf la, gard. Voilà. Sa va ? La, mi pé. Lé prèsk bon, alor ? Ah oui. La, nou kraz ali apré, la. La, nou anlèv ali. É voilà. Voilà. Non, hein ? Mi mèt pa la dsi parske mon marmit apré. Le marmit lé noir osi, hein ? Très. Ah, ah ben. Donk la, ou lès ali la, apré sa fé in ti sos a koté dan in instan, hein ? Ouais. Sa pil in pé osi apré, hein ? Pil in pé. Bon, antretan, mi sa voir in ti kou le rougay. Julie, vien voir le ti rougay de zavoka, hein ? Rougay zavoka. Alon rogard in pé son ti rougay. Alor. La, na de sèl dedan, hein ? Le ti trik vèr, ma pa vi talèr la, sété koi sa, in ti pé kotomili ? Alor, si, nou mèt kotomili dedan. Mèt kotomili. Ou la vi, le kotomili fé son gran retour, hein ? Ah, té, sa fé plézir, hein ? Ah oui. Ah, ben oui, ou na rézon. Té mank azot ziska, hein ? Ben, néna, li, alor, gard ali la. Hein ? É le piman, ou la mèt dedan ou pa, la ? Ouais. Piman kabri, piman kabri, hein. Gro piman kabri, hein. Miam, miam. Ah, sé bon, sa. Ouais. Fo, la, i bril la boush, la. La, mintnan, lé bon. Lé bon. Nou va mélanz in ti pé. La, ou la pankor razout de luil. La pankor razout de luil avèk vinèg. Ouais. Luil avèk vinèg, hein. Voilà, sé tou. Voilà. Sa mèt pa tro luil, sé parske lé gra, lé déza gra, li, hein. Voilà. La. É in ti pé de vinèg blan. Vinèg. Voilà. Ah. Sa fé in ti koté in pé asid, la. É la, i mélanz bien. Bin voilà. Lo ti rougay zavoka, lé bon. Hein ? Sé sa, lé bon. É ou san pa lodèr, ou la ? Ah, ou san piman, ou ? Non, ou san pa lodèr shevrèt, ou la ? Shevrèt griyé. Ah, sa komans a, é bin ouais. Ah, ouais, ouais, parske la, lé antrin kraz lo bann shevrèt, la, hein. Pil ali, hein ? La, mi pil ali. Nou pil pa fin, la, hein ? Non, grosirman. Grosirman, hein ? Oui. Grosirman, hein ? Ou la vi ke li la, ou pran ke lé ti pou pilé, pa lé gro, hein ? Ah oui, é poukoi donk ? Bin, parske lo gro, sa, lo gro, nou lès ali konmsa, sa lès ali konmsa dan lo rougay. Sa an déko, sa, la. An déko. Ouais. É sa, tout sa, sa pilé ? Ouais. Tout pilé alor, hein ? Oui, bin oui. Ouais. La, sé in ti kou tomat rabis. In ti kou tomat rabis osi, hein, laba, in ti kou tomat rabis, hein. Ouh là là. Julie, pétèt vé gouté, non ? Néna bien, néna bien son ti kou tomat rabis, hein. Pa tro, in ti pé mèm, hein, pou gouté in ti pé, hein. Oui, fé an sort tonm pa si piman kabri, hein. Non, fé in ti pé mèm, s'il te plaît. Alé, bon, mèrsi. Ay. Non, mé tro. Bon, tiens. Bon. Bon, hein. Bon. La, la kok tout sa mèt dedan, la, hein. Ah oui, pil tout, la. Alé, bon, sa va ? Zoignon dan luil. Ouais. Hein ? Ti pé d'luil, oui. Ouais. Sa fé in pé konm in rougay normal, alor. Oui, mé voilà. Malad, in bon ti pé tomat. Oui, tomat, oui. Sèt foi si, in bon ti pé tomat, hein ? Ouais, tomat, malgré lé shèr, sé sa lo kari de, ouais, lo kaviar. Lo kaviar péi. Lokal. Ouais. Shevrèt La Rényon. Voilà, sa sé pou la dékorasion. É tout la fine pilé isi, hein ? Voilà. Voilà. Hein ? Bin la, mi lès rovnir in ti pé mon zoignon, bien sir. Ok. Voilà. Lé bon, fini ? Ouais, fini, sé sa. Lé bon. Mank lo shevakin. Lé bon. Ouais, zoignon, lé bon. Mi sa oir in ti kou banna tann mèt, ouais, lo zoignon pou lo shevrèt. Mi sa oir in ti kou banna tann mèt do ri o fé laba dedan. Anfin, mèt do ri o fé. Mi ariv, mi ariv, mi ariv. Oh non, mé oblizé di, parske apré, défoi, la, zot i rakont zistoir, zot. Hein, la di la fé, koméraz. Non, non, non. Zamé, zamé, nou fé pa nou, zamé, hein, kan mèm. Ah bon, la ? Zot i sort de kèl planèt, sa ? Parske La Rényon, tout moun lé konmsa. Ah non, nou yèm pa sa, nou, zamé. Non, nou yèm pa sa ditou. Ah, nou fé pa sa, nou, ah, konmsa. Eh bin, dis donc. Bon, tout lé kui. Ouais. Anfin, prèsk. I mank Julie pou finir lo ri. É apré, nou manz, koi. Anfin, lo ri, sé 15-20 minit, sa, hein. Oui, sa va alé vit. Sa va alé vit. Lé bon, alor. Alé, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Bien, fé rovnir ali. É la, ou razout zinzanm, piman. Zinzanm, piman, hein. Oui. Apré, lay dedan ? Non. Ah, mèt pa lay dedan la, oh. Rougay. Non, rougay, mèt pa lay, alor. Ah, dakor. Ke zinzanm é piman. Zinzanm é piman. Voilà. Piman vré, hein. An tou ka, piman na bon ti gou, hein. Oui, voilà. É fo in bon ti gou dan in rougay, hein. Oui, exact. Normalman, tomat nou fé griyé, mé la, na pa u lo tan. Ah, dakor, lé bon, alor. Donk, nou fé tomat griyé, lé bon osi. Ouais, ouais. Ok. La, é lo zinzanm, lo zinzanm, mi yèm pa tro kan griyé, ou mèt lo tomat tout de suit, hein. Voilà. Nou mèt tomat tout de suit, é la, nou sa lès tomat kui avèk. Voilà. É la, ou mèt pa safran, hein ? Non, ditou. Rougay, mèt pa safran, hein ? Non. Voilà. Ah, lé pa konpliké, donk zoignon, zinzanm, piman, tomat é tomat. É de sèl, ou pé pa mèt tout la ? De sèl, sa mèt tout de suit. Sa mèt tout de suit de sèl. Ouais. Lé bon. É lo tin, i mèt pa ? Non. Dan rougay, i mèt pa lo tin osi ? Non. Non. Voilà. Mi koné la doz, donk, di kou, bin, mi mèt, mi mèt, mi mèt. Ah, ou koné kan i fo arété. Voilà, exact. Ouais. É sé li, sa fé tout la sos. Voilà. Pou lo rougay, la, hein. Ah, mé la, sa fé bien. É sa, si ou mèt pa bonpé, sa i mèt in ti pé. In ti pé. Hein ? In ti pé, konm in rougay normal. Voilà. Hein ? Voilà. Voilà. La, mi bès lo fé. É ou lès lo tomat kui. É la, mi lès mon ti tomat kui. Ah, mé sa, fo kouv ali, marmit la, la pa tro kouv. Ah, si, néna in kouvèrtir Kanal Austral, li. Lé ékri Kanal Austral dési. Voilà, la pa trouv son kouvèrtir, la mèt in not dési, hein. Voilà. Voilà. Nou aranz an fonksion. I aranz. Voilà. Voilà. Eh ben, lé bon. Lé bon ? A talèr. In instan. Ah, lo ti sos, lé bon, hein ? Ah oui, la, mi lès tomat kui ankor, parske mi èm pa kan lé antié, moin. Ah. Zoignon, i fo, i voi pa. Ah oui, lé bien onktièz, hein. Ouais. Bah, la, dan lo poin lay, la pa safran, hein. La poin lay, safran, rien, alor. Non, rougay, la di, rougay, pa lay, safran, ni lo tin. Rougay a lansièn. Dakor. Bèl. Ladan, sé zis zinzanm, zinzanm, zoignon, piman é tomat. Dakor. É de sèl. É de sèl, voilà. Ah, moin, i fo pa i voi zépis tro antié, moin. Lé bon, la, mintnan, hein. Voilà. Ah, sa fé tout ansanm, la, hein. Voilà, koman i kui avèk. É sé mèt pa dolo, mèt pa rien, sa ? Si, in ti pé. In ti pé dolo. In ti pé dolo kan mèm pou la kuison. Ouais, ouais, dakor. Voilà. Bon, i mank in ti pé d'luil. Ah. Parske la, lé sèk. Mèt 50 santim solman, hein. Ah, lé bon, lé bon. Hein, mèt pa 1 éro d'luil, hein. Nou mètra pa plis, hein. Hein. La, nou na 50 santim de luil, la. Voilà. Hein. Voilà. La, mi mèt zis in ti fon dolo, zis pou kui in instan. Voilà. Pou ke i pran lé zépis. I pran lé zépis. É kom ma la mix ladan, mi pran... Ou pran dolo ladan mèm, dan sèt pla miksé la, hein. Lé bon. É mi amont azot la, koman i lé la. Alé, bon, la, hein. Ouais. Fini. Voilà. La, i mank lo ri pou mèt su la tab, bann zasièt. É sa, rienk in ti pé de ri sho, lé bon. Ah oui, alé, oui, oui. Ouais, pa bezoin piman, pa bezoin rien, hein. Rienk de ri blan é sa a koté. Non. De ri blan. Voilà. Ben, lé bon. Ok, ben, nou manz in instan, alor. Ah oui, la, i manz dan in instan. É in ti pé kotomili, si ou té... Ah oui, hein. Ou yèm sa, hein ? Ah, moin, mi yèm su kotomili. É su lo ti shevrèt, i pas tré kool. Voilà. Ben voilà, lo ti shevrèt rougay lé la, lo kari poulé a lansièn lé la, voilà, lo ti rougay zavoka lé la, avèk zavoka lé ankor la osi. Pi lo ri, lo ri lé bon. Julie, mèt lo ri o fé. Lo ri lé bon, lé pa, in ti pé dolo dedan, voilà. Ouais, sa va. É bon, alor, ben, ok, on mange. É bon. Bon, ben, bon appétit, hein. Merci, bon appétit à vous aussi. Merci. Azot osi. Merci.